uus raamat, nagu ma lugesin juba, et see ei ole teie esimene eluloo raamat. Et mis siis motiveeris järjekordse raamatu kirjutada? No juttu pole tegelikult eluloo raamatutest. Et kui räägitakse viiest raamatust, siis viitelu ma elanud ei ole. Aga tegemist on tegelikult mälestuste raamatuga ja tegelikult väga kokkuvõtlik ja tegelikult ka minu raamat, et minu enda kirjutatud, minu enda sõnadega, minu enda lausetega, et see on nüüd kaante vahel. Mis on, ütleme, selle raamatu põhi eripära, mis teid just motiveeris just seda kirjutada? Ma arvan, et iga selle raamatu osa on oma eripära. Et see on see, ma usun, et need osad väärisid seda kirjutamist ja lahti kirjutamist, lahti mõtestamist ja ka inimestele edasi anda midagi. Teie olete tippsportlased. Kas sport on tervislik? Sport kui selline on tervislik. Seda nimetame siis tervisespordiks, aga no olgem ausad, tippsport ei saa olla tervisesport. Ja seda ei räägi ainult mina ja oma kogemustest, aga seda räägib kogu teadus. Tippsport on siiski igapäevaselt eneseületamine, ehk natukene võib seda nimetada nii-öelda jutumärkides inimese tervise lõhkumiseks ja ebanormaalseks arenguks. Et samas ma ei tee tippsporti kindlasti mitte maha, eks see on ju inimest enda valik ja kuskil sa ohverdadki. Kui tahad saada tulemusi, ei ole see, on see tippsport, siis on see mujal, on ikkagi eneseohverdame mingis osas. Mis oli see põhjus, põhiline põhjus, miks te lahkusite tippsport? Aeg sai täis. Tippsport on kord selline, et mingil ajal tulevad teised peale noored ja saab aeg täis. No lõpuks mõned soovitused tulevastele tippsportlastele võib-olla. No raske tippsporti vaatab palju spordialasi on, aga no, soovitused on see, et kui tahad jõuda tulemuseni, siis ei ole andekus selle alale, aga andekus on see, kui oskad tööd teha.